prim vanimum dico mentem quem saepe vocamus, in quo concilium vitae regimenque locatum st es hominis partem nilo minus ac manus et pes at quoculei partes animantes totius extant sensu animi certa non essin parte locatum, Ver habitum quendam vitalem corporis esse, harmoniam grai quam dicunt, quot faciat nos cum sensu, nulla quen parte siet mens. Ut bona saip valitudo cum dictor esse corporis, por non est amen haec pars ula valentis. Si canimi sensum non certa parte reponunt, man loper in quo mi diversi arrar videntur. Saepita quen promptu corpus quod cernitur gret, cum tamen ex alia laetamur parte latenti, et retro fitubi contra sit sae paucissim, cum miser ex animo laetatur corpor tutu. Non alio pacto quam si, pes cum dolet aegiri, in nulo caput, interia sit fort dolor. Praeteria mollicum somno dedita membra, effusum quae acet sine sensu corpus honustum, est alio tamen in nubis quo tempor in illu multimo dis agitatur et omnis accipit in si laet motus et curas cordis in anis. Nunc animam quocut in membris con nusc repossis es, nec varmonia corpus sentir solir, principio fituti di tractu corpor mult, tu saepta men nubis in membris suita moritur, atque adem ruorsum, cum corpora pauca caloris ti fuger, forasque per os estiditus aer. Deserit ex templo venas at vossa relinquit. Nos corut hinc possis non aequas omnia partis corpora vir, nec vex saequo fulcir salutem, set magis haec venti, quae sunt calidi, quo aporis semina, curar in membri sot moritur. amoritur. Estigitur calora quentus vitalis in ipsu corpore, cui nobis morpundo stis retartus qua propter quoniam stani mina tua reperta ad quani vai quasi pars hominis red harmoniae nomen ad organicos alt custode latuel cuni, si valium dipsi porro traxer, et in illam transtul rund proprio quae tum ris no mene gebat. Quet, quet et est habeant, tu cetera percipet nunc animat quanimam dico conjuncta teneri inter se at cunam naturam conficerexi, si. sed caput esse quasi dominar in corpor tuto consilium, quod nus animum mentem cuovocamus, itque situm media region in pectores haere, hic exultat in ac metus, haec loca circum laetitiae mulcent, hic ergo mens animus quest. Citera pars animae per totum dissita corpus paret, et at numen mentis mumen quam omitur et quos sibi solum persi si sapit et sibi gaudet, cum neque ris animam neque corpus commovet una. Et quasi cum caput aut oculus temptant dolor laeditor in nubis, non omni concruciamur corpore, si canimus nonumquam umquam laid tu ripse laid aqua viget, cum cit rapars animai per membrat quartus nulla novitate cietur. Verubi vi menti magis est com multam tu mens, consentir animam totam per membra vidimus sudo resquit a pallu remque exister toto corpor et infringi linguam vocem qua voriri caligar oculus sonar auris succidar artus Delnico con quid rex saninitae roro guidimus saepominus facelut cuiuis hinc nos corpus es animam quam coniuntam quae quam hui percussast exim corpus propellite titit Haec adem ratio na tuo ranimat quam mai corpore am docetes ubi enim propel remembra corre per ex somno corpus mutar quod voltum ad totum regar aquersar vidit quorum nil fieris in tactu pos vidimus, nec tactum porus in et corpore. Nun fattendum st corporea natura animum con animam quo. Praeterea parter fungi cum corpore tuna consentir animum, nobis in corpore cernis. Siminus offendit vitam vis horrid ossibus ac nervis disclusis intus ad act, attam in insectur languor terraico et petitus suaus et in mentis qui gignitur aistus inter dumque quas ex urgend in certa voluntas. Ergo corpoream natur animies nec est corporis quoniam te lisi tu quo laborat isti binum canimus quali corpore tunde constiterit pergam rationem redder dictis principio essaio per subtilat quo minutis per quam factum constare Id tesse hinclicat adverta sanimut per nos corpossis. Ni la dio fieri che la ratione vu quam si mens fieri proponit et incoat ipsa. Ocius erguan musquam risi percetula, antoculos quorum in promptu natua ravidittur. At quod mobile tanto per est constar rotundis perquam se minibus tibet, perquam minutis mo minuti parvo possint impulsa moviri nam qua muitora qua tantillo mo min fluttat qua pavolu pele pos creata figuris at contra mellis constant vorest natura et pigri latiquis magis et cum actus haeret in inter si magis omnis materiae copia, ni miorum quia non tam levibus extat corporibus, neque tam subtilibus atque rotundis. Namque papaveris aura potest suspensa lewis quo cucor ut apsum moti bitifluat altus acervus. At contra lapidum coniectum spicarum qua noinu potest. Igitur parvissima corpora proquam et livissima sunt, ita mobilitate fruunt factur at contra quae cumque magis cum ponder magnu aspera quin veniuntur eo stabilita magis sunt. Non cedetur quam iam stani mina tuor arterta mobilis egregii, perquam quam constare nec est corporibus parvuiset, livibus atque rotundis. Quae tibi quonita in multis obane ribus utilis induanitur, et opportuna cluebit.